Hi everyone, welcome back to my channel. Ngasigi video sa Ningol Chakouba ki makeup look amane ada kitang kiraga video se namdaba su kuire da hodi hore se sigi look je achieve kamaina tawi ha do yengase. First the concealer hana apply tawre L'Oreal ki infallible full wear concealer ne si se set 314 ne ko number se ai ki skin tone da kitang dark oi mana 312 na chap jaga do ba do issue na dum walk tau halle do si hana dark circle labor se tairaga blend out thoe do F6 ina makeup revolution gi foundation stick ne ba ko do si ki se mo ai gi mai se da hana kara dot tawra matung do phajana blend out thoe beauty sponge ina do concealer se set tawna ba Maybelline Fit Me ki loose finishing powder si laure aduga under eye area khaktang na ti all over face loina mak set of sale ko sponge na adum dip tawra aduga brow se yek na ba L'Oreal ki brow artist pomade ni si se hana brow se fill in taw dringai da brush hana taw thoe aduga product se khara laura kandu da magi direction du da adum yeksalle hai tare brow se ye aba matung du da ne amuka mu brush se phajana taw thoe mai direction du da duga set tawna ba brow fixture na traga brow mascara na traga na old mascara leidana ko aduna no set taw ba yai kitang bushy oina ba khoi ki hair strokes in the phajana u na ba ka aduga si kitang bronzer se season si Wet n Wild ki mega glow contouring palette sidagi warm oiba sigi set sina agi cheekbone lai sigi kitang makha sa sarap tawna ka kitang natural look ama oina ba mai se flat oina leitana ba ka aduga laibak sida su ninsana mathak tagi yaitha bada phangba saruk hai tare sigi mathak thangba saruk se eyeshadow se hawrasi Huda Beauty ki desert dusk sigi palette sidagi ka aduga sigi cool tone oiba peachy tone ma yawri se sina hana crease line sing sigi mathak se ista blend out tho asi aduga gray tone jangba sina amok masai gi diffuse taw thokna ba line do ko adi ani do mo punna blend taw thokna ba aduga rusty brown gumba ma yawri se sigi sina warm tone oiba se sina akhoi gi crease ki kitang makha se inner corner ga outer corner ga da punna blend tawre color se one time da deposit taw bigene ko khara khara dang lauraga deposit taw ban di blend taw nungai roi next sigi brown shade sina outermost corner sing sida kitang color se dip oina una ba ko asa brush katang pick pa amana blend taw thoe outer corner ne aduga sidagi blend taw paduna mathak thangba gi saru crease line sing sisu blend tawba aduga glitter glue use tawse makeup revolution gi glitter glue ne sise akoina glitter dining ba mapa gai du da ko sigi glue sing se loina blend taw thokhiba flat oiba brush amana any brush use tawba yai ko aduga sigi wet oiling ai gi sise glitter da akoina khutina lauraga press tawba ko natragadi yamna fall out tawba ni brush kumbana tairagadi akoina lokapa matam da ko sumaina aina taiming ba lid khai sida adum glitter glue han hapama banina mai sen su u doine ba sina clean up tawi ni pencil brush amna ngasagi deep oiba color do adu lauraga line se aduga mit makha gi su mathaka manana ba khara apply tawre eyeliner se Naika gi black magic liquid liner le liquid liner ama khaktan tor so dum yai ko ai gi sigi liquid liner sina khara nungai ba hai tare yamna simple oiba wing line ama khaktan ne ai na sapira ni se aduga manung gi se tight line tawna ba sugar gi kano se heavy duty kohl se black magic 05 ta ko se yamna heavy duty mami siga dum chana yam ina nungai ba kano ne smudge proof su oiba ko aduga mascara tawdring da pa se kitang curl tawrame hana aduga mascara se Oriflame the one ki no compromise mascara ni si singa coat ama tawrame aduga pa hap ka to ba pa sina pack ki M72
सी ब्लश सुगर की कंट्रोल दी फोर्स मिनी ब्लश निका अदगी पिंक पिनाकल शेड सिना अदुगा आइगी चीक बोन से कितंग मथक ओइरबना अप्लाई तौरे अदुगा ngасagi ब्राउनजर तेरमबदा अदुगा अनिमसेसो अमु ब्लेंड तौथोकमिनारे कितंग केना से लुक से सीमलेस ओइनबका highlighter से Maybelline की master chrome highlighter की molten gold सी से apply तौरमे cheekbone सिदा लिपस्टिक तैद्रिङै दा lip balm से हाना तैशलसे lip balm से fresh shop के lip balm ने compulsory नि liquid lipstick तैद्रिङै दा को अदुगा lipstick सिना L'Oreal infallible की pro matte liquid lipstick नि shade ममिंग सिना cowboy हौजिक के बसे फाइनल लुक से सिदा ओइरे द ज्वेलरी का हापचलकान द फी इलकान का ज्वेलरी का हापचलकान द हौजिक लोइशलगे सैस्ता फाइनल लुक से का मखाताबा वीडियो सिंगसिदा अमो थेंगनरसी नेक्स्ट वीडियो सिंगसिदा जो अतोपा निंगोल चाकोबगी ओइबा मखागी सीरीज म्याम दसु तुम हापचरगे सिगिति सैस्ता लोइशलगे नेक्स्ट वीडियो सिंगसिदा अमो थेंगनरसी का बाय बाय